Bekah mah pelalian kéné bekah. Lah belanja lah. Lah, lah, guys. Ini caranya. Nah, bayar dini lah dah. Kan gak boleh militin kopéng. Bang, militin kopéng. Kenapa jangan gak hati militin kopéng koné? Masa jangan gampang militin kopéngnya. Ya nih. Oh. Né kabel ada né budget jangan gak hati ada militin kopéng. Aduh, jené. Oh, kabel tuh, bilang klosetnya. Kloset. Emang apa kloset? Tuh téh, kabel ané kena setrum tuh. Untuk konslet atau ngejet-jet, bé. Nah, itu maksudnya di pipis. Pipis, di pipis itu. Heeh. Kuda nih, kuda. 20. Aman. Cén pilih. De bismillah. Wéh. Nih, nih, nih. Ini ada pis 10, bé. Mana? Mana yang kopéng mana? De orang-orangnya. Nah. Nah. Ajak main de orang-orangnya, nah. Ajak Dika, nah. Ajak tetangga sebelah, nah. Mana ké? Nah, mana ké? Ngalin kan. Kalau menjadi kita. Dika, Dika, Dika. Pis. Téh, kamu dulu. Pis, cang kéto, bebang nang mendep, apa né jenis né mara. Bah, mertua dogan jengah. Men kenapa? Tadi ké Ambrosi. Ah, Ambrosi. Ah, apa madan Ambrosi? Tuh adané gedé-gedé. Tuh emosi adané, bé. Kita ngajak nih. Cari dia bisa. Bin lagi pipis. Orang-orang sih. Bang. 10. Nah. Nih, 10, Bang. Nyak. Wis né mara, Bang, 10 sing nyak. I Dedek duén tuni nak 5.000 mah, Bang. Ake 10 mah. Pokoknya kan Dedek kan tuni man 5.000. Dika man 10. Ini orang-orang ajak nyanyi nah. Cak, pokoknya jak Dedek de orang-orang, atau tetangga sebelah de orang-orang, mang 10 tuh. Utang, ya. Penepang jak Dedek. Nah, bener. Ada dodo. Ya. Aki kuda uang pis lah. 10. Anaknya 10.